Hello dear students. So once again I am here your science teacher and today we will start our new chapter. The name is Birds, Food and More. In this chapter we will study about the birds. Okay? Let's start. Okay, birds like other living things. Okay, birds are coming in living things. Birds comes in living things, need food. Some birds eat flesh while some eat grains, seeds and fruits. Birds use their beaks and claws to catch, hold and eat their food. The shape of a bird's beak and its claws are suited to the types of food it eats. See, फर्स्ट ऑफ ऑल बर्ड्स जो कि लिविंग थिंग्स में आते हैं. ओके, इनमें से बर्ड्स में से सम ईट्स फ्लैश. ओके, फ्लैश मीन्स कच्चा मांस जो कि शिकार करके खाया जाता है. एंड सम आर ईटिंग ग्रेन्स, सीड्स एंड फ्रूट्स. और इनको खाने के लिए काम आते हैं बीक्स एंड क्लोज. बीक्स मीन्स चोंच एंड क्लोज मीन्स पंजे. तो किस किस टाइप की चोंच होती है, बीक्स होती है, और किस किस टाइप के पंजे होते हैं, क्लॉज. वी विल स्टडी अबाउट दैट इन दिस चैप्टर. ओके, डिफरेंट काइंड ऑफ बीक्स. फर्स्ट, स्ट्रॉन्ग, शार्प एंड हुक्ड बीक. स्ट्रॉन्ग मजबूत, शार्प तेज एंड हुक्ड मीन्स हल्की सी झुकी हुई बट पेनी. Eagles, vultures and kites are birds of prey. They eat small animal like mice, chicks, like that one. They are eats. Okay. They have a strong, sharp and hooked beak. See, you can see owl and hawk. They have strong, sharp and hooked beak. Short, hard and horny beak. Short means छोटी, hard means बहुत मजबूत and horny means नुकीली. Okay, sparrows, pigeons, कबूतर, peacocks, finches have short, hard and horny beaks to crush grains. Grains means अनाज को crush करना, कुतरना. and seeds means बीज. next है curved beak. You know the parrot. Okay, here is written parakeet. Parrot has curved beak. Everyone knows like this. Okay, the curved beak of a parakeet helps it to crack nuts and hard fruits. So many students you know, and have you seen that one, that the parrot is doing how they crack the nuts. Okay, like that because of the curved beak. This curved beak also help it to the climb trees. After that, strong and chisel shaped beak. So many birds like woodpecker has strong but chisel shaped. Okay, for like in on the tree trunk कुतरने के काम जो आता है, like that chisel shaped beak. Okay, this helps it to tap the bark of trees and take out insects. Okay, from trees they by the chisel shaped they bark the tree, and from that one they take out the insects. Okay, next one is broad and short beak. Broad and short. Broad means हल्की सी चौड़ी and short or छोटी. That one. The example is, see, that one means like a sparrow, like that. In that one, when they goes in the air, then they have some swallow sticky inside the beak. Then when the birds moves around here and there, round and round in the air, then and its beak open. और जब वो beak open करते हैं तो क्या होता है, टिनी फ्लाइंग इंसेक्ट्स, बहुत छोटे छोटे से इंसेक्ट्स उनकी बीक में
चिपक जाते हैं, स्टक हो जाते हैं बाय द स्टिकी प्लेस जो होता है उस पर। ओके, नेक्स्ट वन, लॉन्ग एंड स्लेंडर बीक। सी हियर हुपोए इज एबल टू पुल आउट इंसेक्ट्स फ्रॉम होल्स इन द ग्राउंड। हाउ, ग्राउंड में अर्थ पर जो छोटे छोटे होल्स होते हैं उनमें भी ये अपनी लंबी, ओके, लॉन्ग, स्लेंडर, बिल्कुल पतली सी चोंच होती है जिसके थ्रू ये अंदर से भी इंसेक्ट्स निकाल लेते हैं। ओके, नाउ ब्रॉड एंड फ्लैट बीक। द ब्रॉड एंड फ्लैट, ब्रॉड मीन्स चौड़ी एंड फ्लैट मीन्स इस तरह से चपटी जिसे कहते हैं। फ्लैट बीक ऑफ अ डक हैज टिनी होल्स ऑन द साइड्स। सी, डक्स के क्या होता है, सी ब्रॉड एंड फ्लैट बीक्स, जिसके थ्रू जब वो मडी वाटर में से कंप्लीटली लेते हैं अपना इंसेक्ट या फूड जो लेते हैं, तो इंसेक्ट, वॉर्म्स, वाटर सब कुछ एक साथ आ जाता है, वाटर प्लांट्स। आफ्टर देन जो मड और वाटर होता है उसको वो साइड से निकाल के टिनी होल्स जो होते हैं साइड में उनसे बाहर फेंक देता है और प्लांट्स एंड इंसेक्ट्स जो कि उसका फूड होता है वो अंदर ले लेता है। फीट एंड क्लॉज, फीट मीन्स पैर एंड क्लॉज पंजे। बर्ड्स यूज देयर क्लॉज टू कैच एंड ईट फूड। बर्ड्स नॉर्मली अपने क्लॉज किसी चीज़ को कैच करने के, मतलब अपने फूड को या फिर ट्री को क्लॉज करने के और ईट फूड और खाने के, भोजन खाने के काम में लेते हैं। इवन दे प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम देयर एनिमीज एंड टू मूव अबाउट। सी, समटाइम्स बाय द क्लॉज दे प्रोटेक्ट देम टू द देयर एनिमीज। ओके, नेक्स्ट है फ्लैश ईटिंग बर्ड्स। सम फ्लैश ईटिंग बर्ड्स लाइक हॉक्स एंड ईगल्स. In so many videos you have seen that eagles have strong and sharp claws called talons. These help them to catch live prey like toads, rats and small birds. Sometimes they are catching live means जिंदा छोटे छोटे एनिमल्स को ये उठा के by the claws ले जाते हैं for their food. Okay, see the food, see the claws of eagles. Now perching birds. Perching birds like sparrow, menas and crows have 3 toes in the front and 1 toe in the back. You can see in your book also, when you will read this chapter properly, then you can see these type of feet help the birds to hold on to a branch. branch को पकड़ने के काम आते हैं. They can even slip while they perch. Means जब वो इस तरह से अपने ट्री पर पकड़े रहते हैं उस टाइम पे वो सो भी सकते हैं. ओके, नेक्स्ट है स्क्रैचिंग बर्ड्स. स्क्रैचिंग बर्ड्स, I know everyone knows when hens scratch and dig the ground to bring out insects and buried seeds. See, have you seen that when hens sometimes like that doing by the claws and dig the ground, और वो ग्राउंड पर छोटे छोटे से पैरों से क्या कर देते हैं, क्लॉज से गड्ढे कर देते हैं और उनके बाद उसमें से इंसेक्ट्स निकाल के अपना फूड खाते हैं. दे हैव स्ट्रॉन्ग लेग्स with 3 toes in front. See that one and 1 toe is the back. These toes have sharp hard claws help them dig. Okay, तो ये claws इनको खोदने पे काम करते हैं. After then climbing birds. Birds like woodpeckers and parakeets have 2 toes in front and 2 toes which point upwards, means ऊपर की तरफ होते हैं 2 toes, and 2 which point downwards and 2 points नीचे की तरफ. Okay, these toes help them to climb trees and to cling onto them. Swimming birds.
Now swimming birds, you know, duck like. In that one, 3 toes in front and 1 is back. And what is the speciality of that one? In 3 toes there is some skin जो कि आपस में जुड़ी हुई रहती है, जिसके थ्रू ये पानी को पीछे की तरफ, वाटर को पीछे की तरफ छोड़ते हैं और वाटर में अच्छे से स्विम कर पाते हैं. ओके, नेक्स्ट वन इज वेडिंग बर्ड्स. वेडिंग बर्ड्स, हैव यू सीन this one? Okay, heron. Okay, that one, claws. See, first of all their legs are very long and their 3 toes in front and 1 is back side. By them they spread out properly. ये पानी में खड़े रहते हैं और उसके बाद ये by the beak अपना शिकार जो भी है या फूड है वो बाहर निकालते हैं from the muddy water. Okay, for today this much only. After then next topic we will discuss that how does a bird fly. Thank you so much.